Nā poro e maha nō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana toru, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa ʻiriti te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i tāna rururaʻa i niʻa i te moni hoʻo o te māʻa i Pōrīnetia nei, ʻua matara mai 10 mau faʻaueraʻa, tā tātou ia fānaʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I Raʻiātea, ʻua tiʻa atu te faʻatereraʻa hau fenua nō tāna rururaʻa taʻa ʻē, ʻua fārerei te huiraʻatira i Napo nei, nō te tuatāpapa i te ʻōpuaraʻa o te faʻaruʻeraʻa pehu nō Faʻaroa. Hepetoma nō te haʻafaufaʻa i te mau reo atoʻa, e aha rā hoʻi te parau o te reko paku motu, inaha hoʻi tē ʻitehia ra te topa noa atu ra te fāito o te taʻata e faʻaʻohipa nei i teie reo, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi mai tātou iā Miros Paea, ʻei vānaʻa ʻihi nō te reo i te fare haʻapiʻiraʻa a Tuatoru. Ananahi, te mahana rahi nō te tuʻeraʻa pōpō i rotopū i te fenua Taratoni e tō te mau ʻaito nō te fenua nei, e hiʻo mai tātou te faʻanahoraʻa nō te faʻaō atu i roto i te tuʻeraʻa pōpō nō te ao nei, ia a te FIFA. E faʻahoperaʻa i tā tātou nei, ʻua tupu te hoeraʻa vaʻa Presqu'île nā te mau piahi nō te tuarua, 18 pupu tei tataʻu atu i niʻa i te ātearaʻa e 20 kirometera. Homa, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i te mea hoʻi ʻua tupu te rururaʻa i niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa, e te parau iho ā rā o te moni hoʻo o te māʻa, inaha hoʻi nō te ātea o tō tātou fenua, ʻua iti te taʻata e ora nei ʻia faʻaauhia i te mau fenua rarahi, e te tahi tumu i maraʻa atoʻa ai te hoʻo o te oraraʻa, ʻaita tā ʻoutou ia ʻite mai i niʻa i te mau hōhoʻa, 30% te moni hoʻo o te māʻa ʻia faʻaauhia i te fenua Farāni, e ʻia hiʻohia ʻo te tute, te fereti, te moni ʻāpī, te mau taiete, nā te reira e haʻamaraʻa i te tārifa hoʻo o te māʻa, nō te tāmata e ārai i teie fifi, ʻua tiʻa te pū māʻimiraʻa ISLE i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te hōroʻa 10 atoʻa rā mau arataʻiraʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett e ʻo Jantino Rua. I roto i nā pae arataʻiraʻa mātāmua, tā te pū māʻimiraʻa ISLE i tuʻu i mua i te aro o te mau tiʻai ʻāmui i te rururaʻa, faʻahitihia te feruri faʻahauraʻa i te mau faʻaueraʻa i niʻa i te pōraʻiraʻa māʻa i te ara, tae noa atu te haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te tereraʻa faufaʻa a te mau taiete, e tā rātou iho ā rā moni ʻāpī, nō te faʻaʻōhie i te ʻohipa a te mau pū a te hau. Mettre un peu plus de transparence pour que simplement, bah, juste, voilà, ces marges. ʻIa māramarama, ʻia ʻite ʻōhie atu te mana o te tataʻuraʻa mātete ānei, te mau pū ʻohiparaʻa a te hau ānei, i te mau ʻāpī a te mau taiete. ʻIa taʻa i te mau pū, mai te peu tē vai ra te tahi fifi, te tahi ʻohipa tano, ʻaore rā te mea tano ʻore, e tiʻa e hiʻopoʻa. Des cas dans lesquels il peut y avoir une difficulté, d'autres cas non. E fare toa tāʻu, e ʻia ʻore au e topa tari, tītauhia 30% moni ʻāpī. Te auraʻa 14% nā te taiete pōraʻi ia, mea iti roa. I te tahi pae i niʻa i te tārifa ʻia hoʻo anaʻe te māʻa, taiʻohia 21% o teie tārifa e mau tute ia. Nō te aha teie mau tute? Nō te ʻaufauraʻa ia i te mau pū ʻohiparaʻa a te hau. E ʻaita e tuatāpapahia te reira. Tē haere mai ra rātou e hiʻopoʻa i te ʻohipa a te mau taiete, e ʻaita i hiʻopoʻahia nāhea e haʻamaitaʻi i te raveraʻa a te mau rave ʻohipa a te hau, ʻaore rā, faʻatopa te haʻamāuʻaraʻa i te pae o te mau rave ʻohipa a te hau. Hiʻopoʻa faʻahou i te faʻatuteraʻa, haʻamau te tahi mau rāveʻa ʻāpī, mau arataʻiraʻa ʻāpī atoʻa teie i fā mai. Taʻa ʻē noa atu i te reira, ʻua faʻahiti atoʻahia te parau o te tīʻaʻauraʻa i te ua hunopa paʻete, e te fereti iho ā rā nā niʻa i te moana. I te fenua nei e toru taiete e haʻapaʻo nei i te reira, e i te matahiti 2026, e hiʻopoʻa faʻahouhia te reira pae. Haʻamau te taiete, faʻatano te moni ʻāpī, feruri maitaʻi te hōʻē faʻatuteraʻa tano, ʻia ʻore te feiā e ʻōpua nei e haʻamau tā rātou taiete ʻia fifi. Feruri faʻahou i te tīʻaʻauraʻa i te ua hunopa paʻete, nō te maitaʻi o te faʻaraveraʻa faufaʻa, mau tumu parau faufaʻa teie. Nehenehe rātou e haere mai haʻapiʻi i te mau taʻata i ʻō nei, mea nāfea e haʻamāmā i te hopoiʻa, e i ʻō i Farāni, nā rātou e haʻamaraʻa mai. I reira tā ʻoutou e māramarama ra. Mea ʻāraʻuaʻe ra i roto i te tuatāpaparaʻa, e paraparau mātou, e tuʻu i tō manaʻo. Terā ʻohipa i niʻa i te uāhu, ʻeiaha rātou e faʻaʻō ia rātou i roto. Ananahi te mau pūʻohuraʻa o te mau aitauiraʻa manaʻo e hōroʻahia ai, mai te peu tē uiui nei vetahi e nāhea e faʻatupu i te reira, nō te aupūpū SIPOF e tōna peretiteni, tē toe ra ia hōʻē tumu parau faufaʻa tei ʻore i faʻahitihia, ʻoia hoʻi te ʻohipa, inaha i tōna reo, mai te peu e hinaʻarohia e faʻaʻōhie te hoʻoraʻa o te taʻata, tītauhia e ʻei moni, e ʻia roaʻa te moni, ʻaita atu ia e rāveʻa i te faʻatupu i te ʻohipa. E muri aʻe ia Rapa, Nukuhiva e Raʻiātea, ʻua tupu te ʻāpoʻoraʻa hau taʻa ʻē i Tūmaraʻa i teie iho nei poʻipoʻi, ʻua ʻāmui atu te tāvana Cyril Tetuanui e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire i roto i te mau tauʻaraʻa parau, mātaʻitaʻiraʻa nā teie mau tiʻa, ʻia māramarama atoʻa i niʻa i te arataʻiraʻa o te mau rururaʻa, te mea rā e tano e tāpeʻa mai i roto i te tuhaʻa mātāmua, ʻua hōhora mai ʻo Liza Juventa i te tuhaʻa ʻohipa, e te pū tāna e arataʻi nei, ʻoia hoʻi te DDC, pū e tītau pinepinehia nei e te mau ʻoire, i roto iho ā rā i tā rātou mau ʻōpuaraʻa rarahi, mai te parau o te haʻamaitaʻiraʻa i te pape, te pae atoʻa nō te arutai mareva, ʻua tuatāpapa atoʻahia te parau nō te upoʻo parau faʻahitihia ana e te ʻoire nō Tūmaraʻa, nō te pae ānei o te oraraʻa tōtiare, te tūʻaro, te ea, te pape, e te ārairaʻa i niʻa i te purōmu, nā reira atoʻa te tautai e te faʻaʻapu. ʻĀreʻa rā i nā pō nei, ʻua fārerei te hau fenua i te huiraʻatira, rau te mau tumu parau i tuatāpapahia, mai te haʻamāmāraʻa i te mau ture i Raromataʻi, te pārururaʻa i te mau tuhaʻa fenua, te haʻamauraʻa i te hōʻē haʻapiʻiraʻa i au te oraraʻa māʻohi e tē vai atu ra, e tauiraʻa tā te huiraʻatira i faʻahiahia maitaʻi, mai tā Roni Mufat e haʻapāpū mai ia tātou. Piri te 200 taʻata o tē taʻiruru mai, ʻeiaha noa nō Tūmaraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō Uturoa e tō Taputapuātea, ei tauiraʻa manaʻo nō te tuatāpapa i te mau fifi rau e fārereihia ra e te huiraʻatira. Pāhonohia mai te reira e te mau faʻatere hau e te peretiteni, te tumu parau rahi ra i tīaʻihia i te huiraʻatira, te parau ia o te faʻaruʻeraʻa pehu e ʻōpuahia ra e faʻaroa. E ruri faʻahou, pēneiaʻe paha tē vai ra te tahi mau fenua e nehenehe e haʻamau i teie mau faʻaruʻeraʻa pehu, ʻaore rā te tahi rāveʻa ʻē atu. ʻUa ʻite maitaʻi tātou te pū faʻaruʻeraʻa pehu i Paʻihoro, e. Tātou pauroa, ʻua ʻite, te moni te tumu e manuia ai te ʻohipa, ʻaore, ʻeita e manuia te ʻohipa. Mai te peu ʻeita te peretiteni e hōroʻa te moni nā CCH, ʻeita te ʻohipa e tupu. Fārereiraʻa faufaʻa roa i te reo o te peretiteni Moetai Brotherson, ʻeiaha te huiraʻatira e hape i niʻa i te mau mana e amohia ra e te hau fenua i te hōʻē pae, te ʻoire, ʻaore rā te hau farāni. ʻUa tupu maitaʻi teie tauʻaraʻa parau, ʻua tuʻu te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā o te hinaʻaro tā rātou mau manaʻo, e ʻua pāhonohia, ʻua pāhonohia, e ʻua taʻa riʻi paha ia rātou teie nei te tuhaʻaraʻa o te mau mana, rotopū te hau fenua, e te tāʻatiraʻa a te mau ʻoire, i niʻa i te tumu parau nō te tiʻaʻauraʻa te parau nō te pehu. Teie mahana, tē pāpū atu ra ia mātou ē, te fifi, te parau o te pehu, e tei roto ia te mana i te mau tāvana nō te ʻiritiraʻa te mau fifi o tā mātou ia vai faʻahiahia ra i teie ʻāruʻi, nō te mea ʻo tā mātou ia e piʻi ra i te mau tāvana ʻia fārerei mātou ananahi. Te fifi, ʻia tūraʻi faʻahouhia teie faʻaotiraʻa, e taere atoʻa tōna faʻaʻohiparaʻa, e tē iti noa atu ra hoʻi te vāhi faʻaruʻeraʻa pehu i Taputapuātea. Teie vāhi i māʻitihia e teie tāʻatiraʻa o te mau ʻoire, ʻa tau matahiti teie nei tōna tuatāpaparaʻahia. E ʻua roaʻa te tahi mau parau faʻatiʻa, ʻua roaʻa te tahi mau tārahuraʻa fenua. Mai te peu e tauihia teie nei te vāhi, e faʻahoʻi faʻahou ia tātou iāna i te matahiti 2034. I reira e nehenehe e haʻamata e tuʻu te pehu i roto i te tahi CET, i te tahi atu vāhi. Te tepa 2027 tē faʻahepo nei te ture, ʻia ʻōpanihia te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻaruʻeraʻa pehu i Raʻiātea atoʻa. Te uiraʻa, i hea atu ra ia e faʻaruʻehia ai teie mau pehu, tē vai ānei rā te tahi rāveʻa nō te mono mai, tūtā perepere noa ra te manaʻo i teie mahana. Te tahi parau poto nā tātou, nā roto i te tahi fifi mātini ʻua faʻaara te taiete manureva Air Moana i te faʻaʻoreraʻa o te taʻatoʻaraʻa o tōna mau tere i roto i te mau motu i teie mahana nei. I au te faʻatere o te taiete ʻua poroʻihia ana te tuhaʻa o te mātini e tae mai te reira ananahi i te fenua nei, i reira e haʻamata atu ai te mau tātaʻiraʻa, tei pāpū i te ʻāvaʻe ʻēperēra e faʻahoʻihia mai te piti o te manureva a te taiete o tei faʻarevahia ana i te fenua Farāni nō te tahi hiʻopoʻaraʻa, e nō te mau horopātete ʻua ani te taiete ʻia faʻanuʻu i tō rātou tere, ʻaore ia ʻia faʻahoʻihia te moni hoʻo o tā rātou tīteti manureva. E mai te haruraʻahia te mau tipi o tei ʻitehia mai i niʻa i te feiā nohoraʻa ʻore i te peho nō Paʻōfaʻi, ʻua faʻatupu te pū mūtoʻi a te hau DTPN i tāna hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te feiā e hahaere nei i teie peho nō Paʻōfaʻi, e tae roa atu i te ʻoire nō Papeʻete. Faʻaroʻo mai ra tātou te tahi mau haʻapāpūraʻa hau atu, mai roto mai iā Davidson Bennett, ʻa hiʻo mai. 7560 Foxtrot. Noa atu ā te ua, tē ʻimi nei te mau mūtoʻi a te hau, fāfā haere i te taʻata paheru, tē vai ānei tā rātou te tahi mau tipi o tā rātou i huna i roto i te pūtē. Nā te tiʻa faʻatere nei i teie ʻāua nō Paofaʻi i tītau ia mātou, i muri mai ia i teie mau fifi i tupu i teie mau mahana i maʻiri, tāpito tipi, e te taʻata ʻōvere haere i roto i te ʻāua. Tē vai atoʻa ra tā mātou mau pupu i vetahi atu mau vāhi i te ʻoire nō Papeʻete. C'est quoi, c'est un jouet, ça ? Ton sabre, là, c'est un jouet ? ʻAita hōʻē aʻe fifi i tupu i roto i teie nei mau paheruraʻa, ʻua ʻitehia mai rā vetahi mau tipi, e toru anaʻe rā, 16 rahiraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E ʻere noa te mau taʻata ʻōvere haere o tā mātou e paheru nei, te mau taʻata atoʻa rā nō te ārairaʻa iho ā i teie mau fifi e nehenehe e tupu. ʻEiaha ʻia noaʻa te tāpitoraʻa tipi e tipi. Mau hiʻopoʻaraʻa faufaʻa roa teie nō te ārairaʻa ia i teie huru fifi, e tupu ā vetahi mau paheruraʻa e mau tītorotororaʻa i teie mau tau i muri nei. Terā hoʻi mā haʻapūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa hepetoma nō te haʻafaufaʻa i te mau reo atoʻa nō terā e terā taʻamotu, i roto i te anaʻeraʻa o te mau reo. Tāpeʻa mai tātou te parau o te reko pakumotu i teie mahana, nā roto i te nuʻuraʻa o te tau, tē ʻitehia ra, tē iti noa atu ra te uʻi ʻāpī e faʻaʻohipa nei i teie reo. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Heimanu Manutahi ʻo Nicolas Pérez. E ʻere i te au nei nō te tariʻa ʻia faʻaroʻohia i teie pehe paʻumotu. I muri rā i te navenave o teie pehe, tē ʻitehia ra ē tē topatopa noa atu ra te fāito o te feiā ʻāpī e faʻaʻohipa ra i te reo paʻumotu. Nō teie ʻōpū fētiʻi ʻArakino, te puna mātāmua o te reo, ʻoia te ʻutuāfare. Mai te peu teie marani ē, ʻua noho i te hōʻē Nuʻuhiva, ʻua haere mai i Tahiti nei. I tītauhia rāua hōʻē reo ʻāmui tō rāua. E reko Tahiti rāua, ʻaore nei e reko Farāni rāua, ʻua taui tō rāua reo. ʻIa fānau mai te tamariki, ʻaore te tamaiti e rekoreko paʻumotu, ʻaore te tamariki e rekoreko Nuʻuhiva, e reko Farāni ʻōna. I roto i nā taʻamotu e 50 aʻe ia Pōrīnetia, tei raro te fāito faʻaʻohiparaʻa o te reo paʻumotu, ʻia faʻaauhia i vetahi atu mau taʻamotu. ʻA taʻa noa atu i tōna faʻaʻohiparaʻa, nā te hīmene e te ʻori e tāpeʻa i teie reo. ʻO tā vetahi ā mau metua e rave ra i roto i tō rātou iho mau ʻutuāfare. I roto tōʻu oraraʻa, tē faʻaue ra vau ia rātou te reo paʻumotu pauroa te ana. ʻUa haʻapiʻi vau te mau mea atoʻa i haʻapiʻi mai te hanga rūʻau, tāʻu e poʻi ra te haʻapiʻiraʻa i tāʻu hanga tamariki, tae noa atu i tāʻu nau moʻotua. ʻIa, e faʻahape ia rātou, e faʻahape atoʻa ia vau te hanga mākui, tei kore, e roa kai te taime e haʻapiʻi hanga ia rātou. ʻĀreʻa nō te kāruru vānaga, tē vai noa ra teie reo. ʻAita rā te taʻata e parauparau faʻahou ra. ʻUa manaʻo teie mau vānaʻa, e ora te reo nā roto i te rāveʻa o te pāpaʻi, tae noa atu i te tuatāpaparaʻa i te mau ʻāʻai. ʻAore te reo e ngaro, e tē vai noa ra, i roto i te hanga tangata, i roto i te hanga pāpaʻi. Tā mātou e hanga ra i roto i te kāruru vānaga, te kimihanga i te rāveʻa, ʻia mau mai te hanga reko, te hanga tuakakai. I teie mahana, tē faʻaitoito ra te mau ʻutuāfare paʻumotu nō Tahiti, e nō te mau motu i te tāpeʻa i tō rātou reo, ʻia ʻite te tama i tōna reo tumu, hou ʻa faʻaʻohipa ai te reo Tahiti e te reo Farāni. E ʻita te fare haʻapiʻiraʻa e rave ra i teie tuhaʻa, e fāriu i niʻa i te mau metua. Terā hoʻi nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Miros Paea, ʻorometua haʻapiʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. ʻIa ora na Miros. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na tātou e mātaʻitaʻi mai nei. Tē ʻite mai ra tāua te parau nō te reko pakumotu, ʻua riro ānei te hīmene e te pāpaʻiraʻa ei rāveʻa pāpū, nō ʻia ʻore te reo ʻia morohi? E parau tāua ē te reo, e taoʻa ora teie, mai te peu e morohi nō te mea ʻaita e faʻaʻohipahia ra. Nō reira, i teie nei mahana, e tītauhia ē, ʻia faʻahinaʻaro faʻahou tātou i te reo, te reo māʻohi, nō te mea, ʻua tāpoʻihia e te reo Farāni, e te mau rāveʻa ʻāpī. ʻUa riro ia te hīmene, ʻaore rā te heiva, ʻaore rā te ʻori, e faʻahoʻi faʻahou ra mai tā tātou feiā ʻāpī, nō te mea nō rātou teie parau i teie nei mahana. E nō te feiā paʻari atoʻa, nō te mea ʻia faʻaitoito rātou i te faʻaʻohipa i te reo, e te tāuʻaparauraʻa, e te feiā ʻāpī, e te mau tamariʻi i teie nei mahana. Teie nei teie hōpoiʻa, e haʻamata hoʻi ia i roto i te ʻutuāfare nā mua roa? Te reira, i roto i te mau ʻimiʻimiraʻa nā te ara, te tāpaʻo hōʻē roa nō te oraoraraʻa o te reo, te ʻutuāfare. Nō te mea i reira e haʻapiʻihia ai te reo, mā te rave, mā te parau, e ʻaore e ʻōtiʻa. E mai te peu ē, i teie nei mahana ē ʻua riro te reo tumu o te mau tamariʻi ei reo ʻē, tāpaʻo faʻaʻite ia ʻaita e faʻaʻohipahia te reo māʻohi. e te mau metua. Tē taʻa atu ra te fifi, nō te mea i teie nei mahana, mātau roa tātou i te paraparau i te reo farāni, ʻaore rā i te reo ʻānoʻinoʻi. E moʻe ia tātou i te nā roto noa i te reo māʻohi, nō te mea e mea fifi atoʻa, e mea ʻohipa rahi, nā reira te parau, nō reira faʻaitoito ia tātou i teie nei mahana. E ʻua riro te hīmene, pauroa te faʻataʻiraʻa i te tā, nā te reira paʻi e hōroʻa i te neheneheraʻa o te reo, e mea ʻōhie atoʻa nō te tāmau. E nā te reira noa e tāpae hoʻi i te tahi taime, e faʻahinaʻaro faʻahou tā tātou mau tamariʻi i te reo, e nā reira ia rātou ʻia hoʻi faʻahou mai e haʻapiʻi i te reo. Teie nei, Mīroz, mai te mea ra e hepetoma teie nō te haʻafaufaʻaraʻa i te reo, tē vai ānei te tahi tārena ʻohipa faʻaineinehia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru? Tē vai noa ra, nō te mea tē vai ra te ʻāmaʻa nō te reo, tē vai ra te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa e ravehia e te mau piahi. Mea maitaʻi roa terā faʻanahoraʻa, nō te mea nā te tāʻatiraʻa hoʻi te mau piahi e ʻimi i te rāveʻa ʻia faʻafaufaʻa faʻahou rātou i te reo, ʻia faʻaʻohipa faʻahou rātou i te reo, nā te tāuʻaraʻa parau, e ʻua ʻimi rātou i te rāveʻa i roto i te hepetoma, e fārerei rātou e toru taime nō te tāuʻa parau, i niʻa iho ānei, i te māʻa ānei, ʻaore rā, e poritita ānei, e tē vai atu ra. Tē vai noa ra tō tātou mau piahi e tūtava nei i te parau tūʻite taote nō te reo? Tē vai ra, i teie nei mahana, ʻite tātou e pae taote nō te reo, ʻeiaha nō te reo Tahiti noa, nō te reo ʻEnana, e nō te reo Paʻumotu, e te reo Mangareva, e te reo Rapa. Mīroz Paea, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa i teie pō. E faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻorometua haʻapiʻi ʻoe nō te reo i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoʻi mā, te tahi atu ā parau ʻāpī nā tātou i te pae o te tūʻaro, ananahi, mahana maha, e faʻaau atu tō tātou mau ʻaito i te pupu tuʻe pōpō nō te fenua Taratoni, tuʻeraʻa faufaʻa roa teie nō te faʻaō atu i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei, a te FIFA 2026, tuʻeraʻa pōpō tei tupu i te tuhaʻa nō Wellington i te fenua Aotearoa. Hau te fārereiraʻa ananahi, ʻua tupu te vauvauraʻa manaʻo i niʻa i te faʻaineineraʻa o nā pupu e piti, ʻAroma Teriitehau te mau tātararaʻa. Vauvauraʻa manaʻo hou te haʻutiraʻa faufaʻa roa nō ananahi, i rotopū i nā pupu e piti nei, tuʻeraʻa ʻāfa hopeʻa, Tahiti tē faʻaau atu ia Taratoni. Tuʻeraʻa umeume roa i tīaʻihia ra e tō tātou mau ʻaito i Aotearoa, i mua ia Taratoni. Nō te taʻata faʻaineine, ʻua ineine hope roa te pupu nō Tahiti. On est arrivé sur Wellington hier. ʻUa tae mai mātou inanahi nei i Wellington, ʻua tupu maitaʻi te mau faʻaineineraʻa, haere marū noa ʻeiaha te feiā haʻuti ʻia pēpē. Maitaʻi te pupu, tāʻu feiā haʻuti noa nei, e tē ʻoaʻoa nei mātou i ʻō nei nō te tiʻa atu nō Tahiti. Heureux d'être ici, heureux de pouvoir représenter Tahiti pour cette demi-finale. ʻEiaha manaʻoraʻa, nā pupu e piti e manuia mai i roto i te tuʻeraʻa ʻāfa hopeʻa, Tahiti Taratoni te tahi pae, e ʻo Aotearoa Fiji te tahi atu pae, e faʻaau atu ia i roto i te tuhaʻa hopeʻa roa, ʻāpō tāpati nei. Nō te ō pāpūraʻa ia i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei, moemoeāraʻa ia nō te feiā tuʻe pōpō. Se qualifier pour la Coupe du Monde, c'est un rêve de gamin, hein. Haʻuti nō te faʻaō i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao, e moemoeā teie. Tē rū nei mātou i te haʻuti, e tuʻu mātou te hopeʻa i roto i teie haʻutiraʻa. Nō tō mātou mau ʻutuāfare nō te fenua, tāmata i te faʻaō i roto i te tuhaʻa hopeʻa roa. Pas tous les moyens de se qualifier pour la finale. Tuʻeraʻa faufaʻa roa, Tahiti Taratoni, tuʻeraʻa tē haʻapurorotiʻahia atu i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, ananahi mahana maha, i te hora 10 minuti toe ai, e hora 4 ai, i te taharaʻa mahana. Terā faʻanahoraʻa o tei rautihia mai e tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Olivier Huc, e tae noa atu te tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te tuʻe pōpō ia Naya Bennett. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa hōmā mai te mau matahiti atoʻa, i tupu iho ā te hoeraʻa vaʻa tāʻatiraʻa USSP nā te mau tuarua, 12 fare haʻapiʻiraʻa nō Tahiti, Moʻorea e te fenua ʻEnana, tei tāpaʻo mai ia rātou nō te vaʻuraʻa o te taime, tōna auraʻa ia 18 pupu hoe vaʻa tei ʻāpeʻe i te tataʻuraʻa Presqu'îlienne, nō teie matahiti ʻua haʻapotohia mai te hoeraʻa vaʻa, niʻa i te faito 20 kirometera teatea. Andy Ebb e ʻo Désiré Teivaʻo tei ʻāpeʻe atu i teie mau piahi ʻia hiʻo mai. ʻO Papara te upoʻotiʻa te hoeraʻa mātāmua mai te ʻōʻoʻa nō ʻAuaʻa, hoe tiʻa atu i te tahatai o Mitirapa i Toʻahotu, haʻapāpūraʻa i tō rātou ineine maitaʻiraʻa nō teie hoeraʻa. Ça s'est bien passé et on a bien. ʻUa hoe maitaʻi mātou, tāhōʻē maitaʻi atoʻa, tē tiʻaturi nei mātou i niʻa i te pupu nūmera 2, nō te tāpae i te tiʻaraʻa mātāmua. On peut taper la première place. Taime mātāmua roa teie nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Nukuhiva, tē faʻahiahia nei teie mau piahi te ʻāmuiraʻa i roto i teie nei hoeraʻa. En fait, on a eu que E maha hepetoma faʻaineineraʻa hou ʻa tae mai ai mātou, nō te mea ʻua taere tō mātou tāpaʻoraʻa, e mea paʻari te hoeraʻa. Du coup, c'était dur, là. ʻUa tauihia te rēni hoeraʻa, ʻua tūraʻihia te piti o te tuhaʻa i te uahu nō Vairaʻo, nō te faʻaʻōhie te tātararaʻa vaʻa, e aha te mau vaʻa e tāfifi. ʻA tahi nei te hoeraʻa tae ai i niʻa i te faito 18 pupu tataʻu, tā te peretitenia o te ʻāmuitahiraʻa USSP e faʻahiahia nei. C'est notre record, on a 250 élèves sur l'eau. 250 piahi i niʻa i te miti, ʻa tahi nei teie nūmera faʻahiahia. Nō te onoraʻa o te matahiti e ʻaroraʻa nō te tītauraʻa iho ā ia i te rē mātāmua, maitaʻi roa te huru o te reva. E faʻaineineraʻa iho ā ia nō te hoeraʻa rahi, Ei Meho vaʻa tē tupu i te 3 nō mē i Moʻorea. Course de préparation pour la Ei Meho qui aura lieu le 3 mai. ʻO Papara te ʻaito, haere mai ai ʻo Teveuta i te tiʻaraʻa piti, e teie NDA te tiʻaraʻa toru. E fārerei faʻahou teie mau pupu i te hoeraʻa rahi Ei Meho vaʻa, tē tupu i te 3 nō mē i Moʻorea. Terā hoʻi mai i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel. Ananahi pō, nā Hemanumanu Tahi e rauti mai tā tātou veʻa, mai te peu tē tāmā ra ʻoutou. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.